بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Para jamaah pengajian malam Sabtu Masjid Jami Darussalam rahimakumullah wa hafizakumullah. Tebareng-bareng bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq leq malam ini masih ite teicanin kesehatan, keafiatan, dait sempat sehingga hadir leq tempat siq mulia ini, yakni majlis ilmu, sebaik-baik majlis siq araq leq atas bumi ini. Salawat dan salam tercurahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sang pencerah, sang revolusioner yang merubah peradaban dari peradaban kejahiliahan menuju peradaban yang keislamiahan. Para jamaah rahimakumullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah uswah. Uswah leq ite sebagai umatna. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang pantas untuk dicontoh. Ape-ape siq ndeqne dateng lekan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dait tanpa asal usul daripada pewaris-pewarisne, kemudian ite sebagai umat nenggaweq ie, maka sesungguhnya itu adalah kedhalalahan, kesesatan. Para jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, ite wah teme leq taun 2022. Ini adalah menandakan bahwa bertambahne nominal leq setiap taun, menandakan berkurangne nominal umur siq ite idup leq atas bumi. Jine ne beromboq bilangan taun, ino bahwa tende berkurang umurte. Anu, siq rubin mungkin jatah te karang 21 taun, leq taun 2021, beromboq jari taun 2022, berarti umurte ino wah berkurang setaun, jikarang 20 taun. Sehingga ndeq tekanggo bangga leq setiap ite ino teme leq awal taun. Sesungguhne ino adalah menandakan bahwa pertambahan taun ino menandakan kurangne daripada umurte. Sehingga Abu Hurairah mengatakan, ndeq kuah siq aran sedih leq atas dunie ini kecuali leq setiap taun pergantian atau setiap pergantian taun. Karena ino menandakan khabar leq oku, kabar leq oku bahwa sesungguhne umurku ino dikurangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah rahimakumullah. Siq pertame, tiang mengucapkan jazakumullah ahsanal jaza leq selapuq jamaah Masjid Jami Darussalam atas ape-ape siq wah tegaweq leq minggu ini, terutame siq ape siq wah tegaweq leq jelo Kemis siq rubin, baik jamaah laki maupun jamaah bini. Ino menandakan bahwa ite leq mambende ye, terutame leq Masjid Jami Darussalam ini, masih kokoh leq dalem persatuan, masih kokoh leq dalem peradaban. Nah, ini siq perlu tiang sampeang. Terima kasih leq selapuq jamaah siq telah ikut andil di dalem mempertahankan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Siq selanjutne, para jamaah rahimakumullah, menyampaikan salam lekan aparat-aparat penegak hukum, terutama kepolisian, kemudian pejabat-pejabat pemerintah daerah, leq dalam hal ini Wakil Bupati, Sekda Lombok Timur, mengucapkan juga hal siq pade leq ite pade selapuqte atas angkun bagusne perjalanante leq dalem aksi siq leq jelo Kemis siq rubin, bahwa berangkat dengan damai, uleq pun dengan damai, sehingga tiang nyampeang ape siq sampeangne siq para aparat hukum, yakni penegak hukum, yakni kepolisian, kance pejabat-pejabat pemerintahan seperti Wakil Bupati, Sekda, dan Kapolres, bahwa ite tesanjung atas aksi siq rubin karena berjalan dengan damai, tidak ada sesuatu yang dikhawatirkan. Sehingga tiang sampaikan kepada mereka-mereka itu, inolah mamben. Ndeqne araq sanad ilmune mamben ino anarkis. Ndeqne araq sanad ilmune mamben ino ngegonggu. Ndeqne araq sanad ilmune mamben ino gen nakutin, ndeqne araq. Ino mamben. Ie ketika menyampaikan sesuatu, ie bil hikmah. Dengan hikmah, bukan dengan kemudaratan. Nah, tiang sampeang seperti ino. Sehingga apapun siq berkaitan dengan ino, bahwa ndeqne araq sangkut pautne mamben. Ape ino siq ino, ie mere siq teribut-ributang siq dengan mamben ino ndeqne araq kareng sekali sanad-sanad keilmuanne leq dalem nyenyedaq atau ngerusuh atau ngapapun ndeqne araq leq mamben ino. Para jamaah rahimakumullah, ini siq perlu tiang ingetin leq selapuqte, bahwa sesungguhne siq aran manusie ini, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, apapun siq berkaitan kance peristiwa-peristiwa leq minggu-minggu ini, sesungguhne ie wah sugul lekan koridor umat Nabi Muhammad. Kan tiang muni seperti ino, wah badaqne ite siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ibnu Adam, bahwa selapuq anak-anak Adam ino, yakni sumber salaq. Selapuq anak Adam ino bale salaq. Sehingga ndeqne araq leq anak Adam ino siq sempurne. Selapuqne salaq. Laguq siq perlu teperhatiang, mbe sumber salaqne. Ie ampoqne muni Nabi, sumber salaqne anak Adam ino adalah fi lisanih, leq elaqne. Ape kenene elaq ino? Pengeraosne. Ini sumber salaqne, kan. Deh. Nah, sehingga leq ite sebagai manusie, sebenarne siq paling pantes tejagaq, ye elaqte ini. Nah, ape ino pengeraoste ini tejagaq? Nah, ie siq perlu tejagaq. Nah, karena ape? Afdalul a'mal, afdalul a'mal ilallah. Semulie-mulie amalan, semulie-semulie pegawean siq tegen serah leq Allah Ta'ala adalah, yakni hifdzul lisan. Jagaq pemuniqte, jagaq pengeraoste. Ino semulie-muliene. Sehingga para jamaah rahimakumullah, ndeqne araq sopoq dengan, sering tiang endah teketuan melalui Facebook, melalui, maupun secara langsung. Araq kadang-kadang kecemburuan sosial, membangga-banggayang ibadahne, membangga-banggayang amal baikne. Laguq, leq ketika membangga-banggayang ino, ndeqne bau jagaq pengeraosne. Ustaz, ngumbe ino dengan ino? Rajin taek anang masjid, rajin ye sedekah. Laguq setiap langkahne anang masjid, Setiap langkah sedekahne tebarengin siq pamer, tebarengin siq bukan pamer leq dengan, laguq secare nyate nyatayang pamerne dengan lisanne ngumbe, maka ie inolah siq menggugurkan ape-ape siq ne gawe leq atas dunie. Sehingga ape? Tejagaq ini. Nen dengan siq tao ibadah lueq. Laguq ibadah dengan ilmu siq sekeciq. Mbe kenenene? Leq baleq khusyukne sembahyangne, taoqne bahwa diriqne ie ngeraos kance Allah Ta'ala, sehingge atene ino ndeqne berpikir tentang dunie. Taoqne ino. Nah, laguq kan lueq maran ite khusyuk. Laguq beruq tene, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Serne ujan, "Astaga jagungku. Astaga jeje sodangku." Nah, ngumbe ino? Ino masih gantungang diriqne leq dunie. Sedangkan aqamus shalah, berdirine sembahyang ino adalah mere ibaratte teme leq wartel, gente gen ngeraos kance Allah Ta'ala. Nah, Sayyidina Bilal bin Rabah, para jamaah, setiap gene gen sembahyang, wajib nenggerger. Kumbeqne, karena gene bedait kance Allah Ta'ala leq prasangkane. Dait nyate. Karena bahwa komunikasinte kance Allah Ta'ala, ya melalui sembahyangte. Ino pengetahuante tentang ino, ya aranne ino amal bil ilm. Begawean dengan ilmu. Laguq kan lueq dengan tao sembahyang. Laguq ndeqne tao hakikatne sembahyang. Nah, sehingga muncul-muncul. Nah, ini. Si selanjutne, bahwa apapun si tegawe, gene gen gugur dengan lisante. Ye ampoqne muni Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai siq mele selamet, salamatul insan. Sai manusie-manusie ino siq gen mele selamet, maka fi hifdzil lisan, keselametan manusie ino araq leq jagaq raosne, araq leq jagaq elaqne. Ino keselametan. Sepe base Nabi. Nah, sehingge nengumbe-ngumbe alimte, nengumbe-ngumbe bagus pekakas pakeante, besopoq otakte, belo kurungte, nen wah todok ino ndeq tejagaq, maka keselametante ino gen menghancurkan. Apan keselametante leq dunie sudah di depan. Contohne, bagus angkunte siq pade berukun tangga. Nah, rukun tanggante bagus. Laguq keselio todokte, keselio lidahte, salaq pengeraoste. Maka ape? Akan munculkan besoal. Gen-tegen besoal. Nen tuah araq, ape aranne, perdebatan leq atas dunie, perbedaan leq atas dunie. Nah, ngumbe carante pertanggungjawabang leq akhirat kelak. Nah, sehingge sai-sai siq mete kebaikan leq dunie, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-birru husnul khuluq." Lueq ite kan mete kebaikan. Lueq ite mengejar kebaikan. Fastabiqul khairat. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Laeq siq tiang masih beciq, sering tiang dengerin no amal-amalan dengan. Ya. Nah, Berlomba-lomba menuju kebaikan. Fastabiqul khairat. Apa bahasanya lanjut? Hah? Firman Allah dalam Al-Quran. Nah, ternyata ino tebaca amal-amalan ketika dengan gen taek anang masjid. Ngenti dengan taek anang masjid. Sehingga deqne salah amal-amalan ini. Laguq kebaikan si utama adalah yakni husnul khuluq, akhlak si bagus. Kebaikan si utama ino adalah budi pekerti si bagus. Ngono. Ia aran kebaikan basa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sehingga ketika ite mete kebaikan, kebaikan ino selopone araq leq dekete, tinggal ite mbait ie, deqne mesti ite ino gawe ie leq tempat-tempat ibadah, deqne mesti. Nah, dan leq masjid, weh, ndeq tekanggo ngeraos leq masjid. Ndeq tekanggo ngeraosin dengan bukan leq masjid. Fi kulli makan wa fi kulli zaman. Ndeq tekanggo ngeraosin dengan ino, nyelaq dengan ino, hujat dengan ino, leq selopoq tempat ndeq tekanggo. Leq setiap waktu ndeq tekanggo. Apalagi tengeraosin dengan leq masjid malik. Apalagi tehujat dengan leq masjid malik. Ndeq tekanggo. Karena si aran tahasadu, jangan engkau hasad ino adalah perkara tercela. Ngono. Si aran dengan menghasut, apalagi leq masjid, apapun tidak boleh dilakukan. Ya, ndeq tekanggo. Ngono. Sehingga sangat disayangkan, ndeqne araq dengan-dengan ahli dakwah ino setiap pencerahan-pencerahanne leq jamaahne, pencerahan-pencerahanne leq murid-muridne selalu menghujat orang-orang, ino ndeqne kanggo. Deh. Karena ino ndeqne menjunjung tinggi daripada warisan-warisan Rasulullah. Warisan Rasulullah ino adalah akhlak si bagus. Ino warisan Rasulullah. Sehingga apapun tegawe, baik ite ino dalam keadaan suci berwudu maupun kotor, ate jaga si aran akhlak ino. Terutama leq tene, pangkal daripada akhlak ino adalah lisan dzakiran, yaitu selalu lisannya ino berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ide tekanggo leq ite pade selopuqte, para penuntut ilmu, tuaq bajang beciq ino ndeq tekanggo manfaatang lisante ino untuk te menghujat atau mengata-ngatakan terhadap sesuatu itu adalah cengih, ndeq tekanggo. Sekirane ite ndeq temompu nahan diriqte, maka suruqne ite siq Nabi ino untuk te berdiam, untuk te teduq, ndeq tekanggo ngeraos. Raos siq cengih ino siq bahaya. Terlebih-lebih leq saat ini, para jamaah. Araq angkunte siq pade hadir siq leq jelo Kemis siq rubin, ino adalah menandakan mahabbah. Nah, leq minggu-minggu ini pun bisa kita melihat contoh-contoh. Kan araq sopoq kelompok. Kelompok ino ndeqne nganggoang apapun siq gawene siq dengan lueq. Ino kena bagus. Laguq ape siq ndeq tekanggoang, Bese Nabi ndeq tekanggo nyebut ye. Ndeq tekanggo nyebut ye. Apalagi secara terang-terangan, ndeq tekanggo. Ye ampoqne Nabi ino minaq ite, bese leq ite pade selopuq, bahwa sai siq ndeqne demen leq pegawean dengan, atene tulakang leq diriqne dengan care tedoq. Cukup ie beristighfar. Misal kelompok ino, mare siq sebutne siq rame mungkin ide wah pade nggitaq ya. Nah, ndeqne nganggoang ziarah kubur. Ziyaratil kubur, yakni haram. Haramun. Ziarah kubur ino haram. Menurut pendapat ulama, sah kanggo ino. Kanggo, silahkan. Ino menurut nia. Laguq siq sampe nunjuk dengan, siq sampe merangin dengan, gara-gara mempertahankan hujahne, ino ndeqne kanggo. Ye ino siq salaq. Mana? Terlebih-lebih siq tiangne ino dah tiang nente ngawal dengan siq umroh, ngawal dengan siq berhaji. Ini mungkin araq siq wah kawal tiang. Sering tiang nyugulang dalil siq tiangne ino no, siq tiangne balaq dengan ketuk kete, apalagi ziarah kubur sering. Mbe dalilne, "La tashuddur rihal illa ila thalathati masajid." Ye ino dalilne loq sekeno ino. Ya. Ndeq tekanggo ketuk kete, ndeq tekanggo rekreasi, ndeq tekanggo bepergian, ndeq tekanggo liburan. Nen tiang nyeramahin dengan seleq Mekah. Untuk apa tiang sugulang? Untuk memotivasi, untuk menambah semangat. Kan lueq ite leq tene, bedoe te kepeng 30 jute. Dateng taun boru. Padahal ite ine tebiang wah siq Nabi kabar gembira tentang suatu perjalanan. Nah, daripada 30 jute ino tekiang aneng Bangkok, Thailand, daripada 30 jute ino tekiang ye aneng Singapura, daripada 30 jute ino tekiang ye aneng Melbourne, Australia, daripada 30 jute ino tekiang ye hura-hura melakukan perjalanan siq sie-sie, base Nabi leq tene. Maksud Nabi ino adalah sie-sie. Ano, sugulang te kepeng te laguq ndeq naraq manfaatne. Ndeq naraq timbal balikne. Ye kenene la tashuddur rihal ino. Dendeq berongkos, dendeq nyugulang kepeng untuk berongkos keto kete, nen tempat siq tedatengin ino ndeqne araq kebaikanne, ino base Nabi. Kecuali sugulang kepeng tekiang berongkos ino untuk berziarah aneng telu masjid. Mbe ye? Al masjidi hadza, wal masjidil haram, wal masjidil aqsa. Apa maknane hadis ini? Untuk bepergian siq ndeqne araq manfaatne, bukan bepergian siq araq manfaatne. Leq kami, nahnu, bahwa leq kami selopuq jamaah maupun Ahlus Sunnah wal Jamaah, ketika ye bepergian ziarah kubur, araq manfaatne. Ziarah makam, araq manfaatne. Ye taoq salaqne lo sekeno ino leq dalem berdalil. Nah, ini perlu tiang tegasang. Kan wah lueq jamaah tiang ini wah merasa menjadi mahabbah dengan-dengan ino. Ye kumbeqne, karena Nabi ino ndeqne mele umatne ino sie-sie. Lalo aneng Singapura bueq 30 juta ndeq naraq mauqne. Lalo aneng Bangkok, Thailand, bueq 30 juta araq mauqne. Ndeqne mele Nabi. Karena Nabi ndeqne mele umatne, "Innal insana lafi khusrin." Ndeqne mele Nabi ino umatne ino jadi dengan rugi. Setiap kelemaq sampai zohor mete kepeng, lueq kepengne, kiangne jalan-jalan, siq ndeqne araq mauqne. Ino maksudne Nabi. Laguq nene kiang kepengne ino, harte bendene ino, aneng telu masjid, ape besene Nabi? Sai siq dateng aneng masjidku, kemudian sembahyang. "Man shalla fi masjidi hadza," sai siq sembahyang leq masjidku ini, maka kebaikanne seperti sembahyang leq masjid-masjid siq lain 1000 derajat, 1000 kebaikan. Nah, ya, pade lalo aneng masjidku, base Nabi. Nah, karena ape? Nene sembahyang leq masjid Nabi, pade mere sembahyang 1000 kali sembahyang leq masjid jami. Ya, pernah perintah itu tono. Dah. No. Kemudian, wal Masjidil Haram. Perintah ni tanah Masjidil Haram. Sai-sai siq sembahyang leq Masjidil Haram, ino pade mere sembahyang leq tempat lain 1000 kali sembahyang. Nah, sai siq sembahyang leq Masjidil Haram, kebaikan 100.000. Nah, lalo aneng Masjidil Haram. Kemudian Masjidil Aqsa, sai siq sembahyang leq Masjidil Aqsa, kebaikan 500 kali dibanding tempat-tempat yang lain, illal masjidi wal Masjidil Haram, kecuali masjidku kance Masjidil Haram. Ye ino kenene hadis ino bukan nyinggung dengan ziarah kubur. Bukan nyinggung dengan kete-kete ziarah kubur. Leq dengan siq ziarah kubur ino ndeq araq manfaatne, araq manfaatne. Sehingga pene lalo dengan mate-matean ziarah kubur, araq manfaatne. Pertama ape? Tudzakkirukumul akhirah. Untuk ape? Untuk mengingat akhirat. Ini kubur biase ini, mere gelumpang, bebai. Nah. Laguq ketika ye ino lalo aneng kubur para wali, maka ape aranne? Ino bertabarruk, mencari kebarokahan. Barokah ape? Barokah bukan barokah kubur. Laguq barokahne ahli kubur. Bukan barokah kubur. Dengan siq epe kubur ino wah barokah. Ape aran barokah ino? Al barokah hiya ziyadatal khair. Siq aran barokah ino beromboq kebaikan siq terimaq te. Nente aneng Selaparang. Contohne makam Selaparang. Leq samping te, ape aranne, leq samping ite ino bedoe leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq leq tono ino dengan araqne, dengan siq wah memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ite berharap kebarokahan. Mbe kebarokahanne? Menjadi pejuang Islam siq istiqamah. Kemudian tidak gentar terhadap sesuatu musuh yang akan memusuhi Islam. Jadi, ne beromboq kebaikan te ne kunjungin. Nah, apakah salah ite mete barokah leq tempat-tempat mere kuburan ino? Ndeq. Allah sendiri ngizinang Nabi Muhammad mete keberkahan. Ngumbe ongkatne, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Barakna haulahu." Sekirane Allah Ta'ala larang ite mete barokah, Justru Nabi Muhammad ndeqne gen izinang atau kalimat barakna haulahu, apa kenana? Kami telah berkahi sekelilingnya. Mbe kena sekeliling ino? Sekeliling perjalanan Nabi Muhammad lekan Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Jadi Nabi Muhammad kan bapak embiq telah. Merariq tiang, tiang kan embiq tiang tini. Makam embiq te. Nah, makam embiq tiang, ndeq tiang taoq, ya, embiq ketaoq. Laguq kumbeqne makam Selaparang, makam Sunan Ampel, siq umurne wah enem abad, berarti 600 taun. No siq aran Sunan Gresik ino, Maulana Malik Ibrahim ino, wah haulne ke-614. Berarti wah 600 taun. Masih makam neneq, ya kumbeq neneq mempertahanan. Nah, makam-makam wali ino kemudian tesebut-sebut cengi, tehujat, ya ampuqne sili dengan. Apakah manusia sili? Ndeq, neneq muni, neneq sili. Ya ampuqne teingetin ite siq guru-gurun tiang, sebelum tiang mengerahkan jamaah tiang, alhamdulillah ya Zahid, ente sugul, bit barokah, barokah para wali siq tehujat ino. Apakah ada araq barokah? Siline manusia ino, siline neneq leq saat ini. Ya ampun, badaq tiang. Syuk. Coba kita. Innallaha ta'ala. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala qala, "Man adali waliyan faqad adzantuhu bil harbi." Neneq muni, sai-sai adali, kata-kata ada ino, sai-sai musuhi, sai-sai kedek, sai-sai hujat, waliyan, wali-walingku, wali-wali Allah, waliullah. Nah, faqad adzantuhu bil harbi, maka aku gen muni leq ie dengan-dengan siq musuhi wali-walingku ino. Ndeqne demen leq wali-walingku ino sampai hujatne wali-walingku ino. Ku umumang adzantuhu. Adzan ino ngumumang. Angkan ndeqne araq dengan ya azan, berarti ya ngumumang ino. Nah. Ku umumang leq ie ino bil harbi. Apa harbi ino? Perang. Nah. Laguq perang leq tene ino adalah membinasakan. Ie ampoqne rame dengan lekan Sekarbela, leq Mataram, leq Lombok Timur, Lombok secare serempak. Ndeqne mungkin dengan ino bergerak turun aneng lapangan kecuali atene ino neneq geraqang. Sai-sai siq musuhin wali neneq, berarti wali ino araq. Araq wali neneq ino. Kan nen dengan muni mersi sebutne silo sekeno ino. Dah. Dengan sebutan-sebutan si cenge, apalagi kotoran pepesi najis, berarti kan ya dene yakin araq wali kan? Dene yakin araq, padahal ini hadis qudsi. Nah, ini paham-paham si ngene-ngene ini terjaga para jamaah. Nah, tepikirne bagus. Nen wah tesebut aran wali Allah, maka sai-sai siq menghujat, sai-sai siq gen musuhin atau melarang orang datang, neneq barang berurusan. Ide nende yakin, leq Maulana Syekh wali, leq Zainuddin Arsyad wali, leq Tuan Guru Apip wali, ampun araq dengan nyebut-nyebut kubur, padahal kuburne sebutne gen dengan sili. Si sing geraqang de sili, neneq, kumbene neneq, karena leq dalem atende ino araq ilmune dengan-dengan ino. Nah, sehingga ne si ini kan tokohne ini. Si muni ini tokohne ini. Neke tiang sampeang, leq muridne si araq leq Mamben. Ngeno-ngeno si ceramahin dengan. Dah. Tiang sampeang nih, Mamben utamane. Murid lekan tokoh si epe raos ino. Wah-wah ngeraos lalu. Neme mesi entah nau kulli bid'atin dolalah, wa kulli dolalah finnar, dendeq ngeraos. Nendeq puas tahlilan, dendeq tahlilan, dendeq raosin dengan siq tahlilan. Nendeq mele ziarah kubur, cukup ente-ente, wah, dendeq sampe sebut dengan siq ziarah kubur, apalagi sampe menghina dengan siq ziarah kubur. Ini tiang pesen ini. Ndeq araq leq jamaah Masjid Jami Darussalam siq muni seperti ino, adzantuhu, tiang gen ngumumang, tiang gen debatin. Ndeq araq leq Masjid Jami, lingkungan Masjid Jami Darussalam. Tiang gen debat, ndeq perlu meranginnya. Diskusi lah. Sai ino kanak-kanak. Ye tuaq ke, ye bajang ke, ye ngumbe lah. Ndeq araq-araq coba-coba muni sesuatu yang bukan pada kadarnya disampaikan, maka tiang gen nyampeang. Ndeq araq lekan side siq naoq ye, dendeq hujat ye, dendeq interogasi ye, sampeang leq kadus-kadus siq araq. Ndeq araq ke, kanak-kanak aran neke kan ye lueq neke singen-ingen ini. Nah, ini salah satu kesalahan fatal. Leq paham-paham ini, dia hanya menyampaikan sesuatu dengan misi, bukan dengan misi dakwah Rasulullah, dengan misi ne mesaq. Ngono. Sehingga hati-hati, jangan sampai itu yang terjadi. Nah, sehingga ape siq angkun te ini, insya Allah teridoq siq Allah Ta'ala. Ngumbe cara teridoq siq Allah Ta'ala? Gitaq Pulau Lombok ini gempar. Padahal dengan siq tehine ini bukan dengan idup, dengan mate. Kuburanne, laguq manusie siq idup ino turun aneng langan, lueqne luar biase. Nah, sehingga leq to taq keyakinan siq aran karomah. Siq beruq barokah, ini karomah. Ape aran karomah ino? Temuliaan dengan ino sekalipun wah mate, masih temuliaan siq Allah Ta'ala. Nyatene ape? Begitu tehine dengan ino, dengan karomahne dengan siq tehine ino, kuburanne siq tehine-hine ino, ino menggerakkan ate manusie siq idup. Nah, jarine al-barokah wal karomah ino araq. Mbe buktine? Lombok gitaq. Nah, jarine para jamaah rahimakumullah, ini siq perlu tiang sampean. Yang tiang pengajian membahas tentang peristiwa ini sampai jam 9 ndeq gen selesai. Wah, insya Allah, tiang cuma berpesan, jaga diri te lekan paham-paham siq ndeqne jelas. Ape siq tegawe ino araq, baik lekan qaulne para ulama, hadisne Nabi, bahkan Quran. Contohne beruq barokah lekan Quran. Nah, karomah lekan hadis. Nah, selopuqne tersambung. Sehingga ape? Dendeq tejelap-jelap percaye atau dendeq tejelap-jelap istilahne mengikuti. Ate tepahamin julu ape pokok bahasane, laguq karang sekali tiang ingetang, jaga lisan te, jaga petekep te, jaga akhlak te, karena Nabi Muhammad teutus ndeqne lueqang ilmu manusie, laguq Nabi Muhammad teutus aneng bumi ini, bu'itstu liutammima makarimal akhlak. Para jamaah.